Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енри налукҫӑсем кӑҫал 30 миллиард тенкӗ пуҫтарнӑ. Налук ӗҫченӗсен служби йӗркеленнӗренпе 25 ҫул ҫитрӗ. Республика хӑйне сӗтпе тивӗҫтерет, 30 процентне ытти региона ӑсатаҫҫӗ. Чӑвашсен пӗрремӗш кинофестивалӗ вӗҫленчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене 15 номинацире чысларӗҫ. Паян министерство тата ведомство ертӳҫисемпе эрнесерен ирттерекен канашлура ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтерессине сӳтсе яврӗҫ. Канмалли кунсенче ҫил-тӑман пулнӑ. Ҫавна май ларӑва ятарлӑ службӑсем мӗнле ӗҫленине сӳтсе явнинчен пуҫларӗҫ. Республикӑри транспорт министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, федераци ҫулӗсем ҫинче 200 ытла машина ӗҫленӗ. Иртнӗ эрнере 6000 тонна яхӑн хӑйӑрпа тӑвар хутӑшӗ сапнӑ. М-7 трасса ҫинче йывӑрлӑхсем пулнӑ. Анчах та ҫул-йӗр ӗҫченӗсем унта васкавлӑ тухса юра тасатнӑ. Юлашки виҫӗ кунра 215 авари пулнӑ. Вӗсенчен 13-мӗшӗнче аманнисем пур. Виҫӗ ҫын вилнӗ. Республикӑра 2020 ҫулччен ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтермелли патшалӑх программи пурнӑҫланать. Кӑҫал 81 000 ҫынна професси суйлама пулӑшӗҫ. 15 000 ҫынна ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Ҫынсене Раҫҫейри ӗҫ портал та ваканси тупма пулӑшать. Унта ӗҫ шыраканӑн резюме ямалла ҫеҫ. Мӗнпур вакансие тишкерсе тӑнӑран кунта ӗҫ тупма ансатрах. Республика тулашӗнчи организацисемпе предприятисен вырӑнӗсем пирки те пӗлме пулать кунта. Пӗтӗмӗшле республикӑра пӗр ваканси пуҫне виҫӗ ӗҫсӗр ҫын, вӑтам шалу 16 пин тенкӗ ытла. Республикӑри предприятисен ӗҫ вырӑнӗ тата унта кӑларакан тавар пахалӑхӗ пирки Шупашкарта регионсен хушшинче иртекен форумра калаҫма палӑртнӑ. Стратеги тата ӑнӑҫлӑ бизнес практики темӑпа 11-мӗш хут чӳк уйӑхӗн 26-мӗш тата 27-мӗшӗсенче иртӗ вӑл. Ӑна Пӗтӗм тӗнчери пахалӑх кунне тата Европӑри пахалӑх эрнине халалланӑ. Республикӑри форума 187 предприяти хутшӑнма кӑмӑл тунӑ, ҫав шутра чылайӑшӗ республика тулашӗнчисем. Налук тӳлемен предприяти ертӳҫисене те канашлӑва чӗннӗ. Парӑмҫӑсен йышӗнче «Теплый дом» управляющи компани тата «Промышленные услуги» организаци. Управляющи компани пӗр миллион тенкӗ ытла тӳлемен. Юлашки хут утӑ уйӑхӗнче бюджета укҫа куҫарнӑ. Налук службипе пӗрле парӑмсене татмалли график хатӗрленӗ, анчах та ӑна пӑхӑнман. «Промышленные услуги» предприяти 4 миллион тенкӗ ытла парӑма кӗрсе ӳкнӗ. Ку трактор завочӗ туллин ӗҫлеменнипе ҫыхӑннӑ тесе ӑнлантараҫҫӗ вӗсем. Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Игорь Зверев, Республика. Кашни професси пӗлтерӗшлӗ. Налук службинче тӑрӑшакансем ҫӗршыв бюджетне пуянлатма пулӑшаҫҫӗ. Ҫак кунсенче вӗсем хӑйсен професси уявне паллӑ турӗҫ. Налукҫӑсемпе служба ветеранӗсене Чӑваш Республикин премьер-министрӗ Иван Моторин саламларӗ. Налук служби вӑл халӑхӑн йӑлари ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекен тытӑм. Хальхи йышши информаци технологийӗсене, электронлӑ тытӑма ӗҫе кӗртни налук тӳлемелли йӗркене ансатлатать тата налук службин ӗҫне тухӑҫлӑрах тума пулӑшать. Кӑҫал Чӑваш Енри налукҫӑсем пӗтӗм шайри бюджета 30 миллиард тенкӗ пуҫтарнӑ. Ҫак кӑтартусене экономика ӳсӗмӗ кӑна мар, налукҫӑсен ӗҫченлӗхӗ те витӗм кӳрет. Налук ӗҫченӗсене уяв ячӗпе Чӑваш Республикин премьер-министрӗ Иван Моторин саламларӗ. Ҫӑмӑл мар ӗҫре малашне ӑнӑҫлӑ та тухӑҫлӑ ӗҫлеме ҫирӗп сывлӑх, телей тата ырлӑх сунчӗ. Ӗҫри пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ налукҫӑсене наградӑсем парса чысларӗҫ. Тӑвай районӗнчи Сергей Илларионов фермер хуҫалӑхӗнче ҫӗнӗ вите уҫӑлчӗ. Ӑна кредит илсе ҫӗкленӗ. Пӗлтӗр те ҫемье ферми патшалӑх программипе усӑ курса вите туса лартнӑччӗ кунта. Сергей Илларионов Тӑвай районӗнче виҫӗ ҫул каялла ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫак тапхӑрта ун витӗмӗпе районта та ял хуҫалӑх тытӑмӗнчи кӑтартусем самай лайӑхланнӑ. Ют район пулсан та Тӑвай районне килсе виҫӗ ҫул хушшинче кашни ҫул пӗрер ҫӗнӗ ферма туса пачӗ. Унсӑр пуҫсӑр тепӗр кивӗ витене реконструкци туса ҫӗнетсе ӗҫлеттерсе ячӗ. Тӑватӑ халь тӑватӑ ферма, тӑватӑ вите. Тӑватӑ витепе 600 ытла пуҫ пирӗн шултран пыракаллӑ выльӑхсем тата 324 пуҫ ӗне. Кунта ҫӗнӗ технологисене тӗпе хурса ӗҫлеҫҫӗ. Пӗлтӗр кашни ӗнерен 4000 килограмм ытларах сӗт суса илнӗ. Мӗнпур ӗҫе механизациленӗ. Сӗте ҫын алли пачах тӗкӗнмест. Вӑл холодильникре сивӗннӗ хыҫҫӑн тӳрех пичкесене куҫать. Ирхине пилӗк валли килетпӗр, каҫхине тоже ҫавӑн пекех пилӗк валли килетпӗр. Миҫе ӗне сӑватӑр? Ӗне пирӗн 300 пуҫа, 300 пуҫ ытла сӑватпӑр. Миҫе сӑватӑр эсир 300 пуҫ? Эпир. Тӑваттӑн, виҫҫӗн сӑватпӑр, пӗри канса пырать пирӗн. Тавтапуҫ ҫакӑн пек ӗҫ пурришӗн пирӗн ялта. Ӗҫ укҫипе те эпир кӑмӑллӑ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов ку тӗслӗхлӗ ҫемье ферми пулнине палӑртрӗ. Тулли циклпа ӗҫлекен предприяти ку. Выльӑх апатне те хӑйсемех туса илеҫҫӗ, сӗте суса илсе сутаҫҫӗ. Ӑна лавккасене мар, молокоматсене ӑсатаҫҫӗ. Ҫакӑ хулара пурӑнакансене те пахалӑхлӑ тата йӳнӗ сӗтпе тивӗҫтерме май парать. Чӑваш Республики паянхи кун хӑйне сӗтпе пӗтӗмӗшле илсен тивӗҫтерсе тӑраять. Пирӗн унсӑр пуҫне тата 30% ытларах эпир айккине те сутатпӑр. Паянхи кун пирӗн 70-75% сӗт туса илеҫ ялти килти хушма хуҫалӑхсенче. Ытти ӗнтӗ вот 25% туса илеҫ ял хуҫалӑх предприятийӗсем. Ҫитес вӑхӑтра пирӗн тӗп тӗллевсенчен пӗри вӑл ял хуҫалӑхӗнчи предприятисенче ӗне выльӑх шутне ӳстерсе пырасси. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Игорь Зверев. Вӗсен тивӗҫӗ – обществӑри йӗркелӗхе тата патшалӑх хӑрушсӑрлӑхне сыхласси. Иртнӗ канмалли кунсенче республикӑри Шалти ӗҫсен министерствин пӗрлештернӗ отрячӗ Ҫурҫӗр Кавказа командировкӑна тухса кайрӗ. Полицейскисене ҫывӑх ҫыннисемпе тӑванӗсем, республикӑн тӗрлӗ тытӑмӗн ертӳҫисем Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремрен ӑсатрӗҫ. 1995 ҫултанпа республикӑри шалти ӗҫсен министерствинчен 4000 ытла ҫын Ҫурҫӗр Кавказра командировкӑра пулнӑ. Мероприятие пухӑннисем чӑваш полицейскийӗсем хӑйсен тивӗҫне тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫланине, кирек ӑҫта та вӗсем чӑн малтан шанчӑклӑ пулнишӗн хисепленине палӑртрӗҫ. Вӗсем ӗнтӗ ҫур ҫуллӑха унта командировкӑна каяҫҫӗ. Ҫак пирӗн Раҫҫей Федерацийӗнчи йӗркелӗхе тытса тӑма. Шанатпӑр, ӗненетпӗр, пӗтӗм халӑхӑн пурнӑҫӗ ҫавӑн пек лайӑх, шанчӑклӑ ҫынсен аллинче тесе. Ҫак сотрудниксем командировкӑра пулнӑ вӑхӑтра эпир шантаратпӑр, ӗнентеретпӗр вӗсен ҫывӑх тӑванӗсене, ҫемйисене Чӑваш Республикин правительстви шайӗнчен мӗнле пулӑшу памаллине эпир паян вӗсене пӗтӗм енӗпе пулӑшма хатӗр. Салтаксем Чӑваш Ен тулашӗнче служба тивӗҫӗсене пурнӑҫлама ҫур ҫуллӑха тухса кайрӗҫ. Пурӗ вӗсем 70 ҫын. Вӗсенчен чылайӑшӗ командировкӑсенче пӗрре мар пулса курнӑ. Север Кавказ енне пӗр 180 кунлӑха каятпӑр. 23 ноябрьтен 2015 ҫулта пуҫласа 20 майтен 2016 ҫулччен. Эпир каятпӑр, виҫҫӗмӗш раз каятпӑр. Отряд пирӗн 80 ҫынтан тӑрать. Мӗнле калас, хамӑр тӑрӑшсан, Турӑ пулӑшсан, эпир 20 майра пурте 80 ҫын ҫакӑнта таврӑнса килмелле пирӗн. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев. Иртнӗ эрнере пӗрремӗш чӑваш кинофестивалӗ иртрӗ. «Асам» ятлӑскере Чӑваш Республикин кинематографистсен пӗрлӗхӗ тата культура министерстви йӗркелерӗ. Чи сумлӑ парнене кам тивӗҫнине пирӗн сюжетран пӗлме пултаратӑр. Фестивале киноӳнерти пултаруллӑ ҫынсене тупса палӑртас, Чӑваш киностудийӗн ҫитӗнӗвӗсене кӑтартас, наци фильмӗсене сарас тӗллевпе ирттерчӗҫ. Ҫакӑн пек мероприяти чӑваш культуришӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ӑна ҫулсерен ирттермелле. Ҫитес ҫул Раҫҫейре кино ҫулталӑкӗ пулӗ. Ҫавна май Чӑваш Енре те кинематографие аталантарма культура министерстви май пур таран пулӑшма тӑрӑшӗ, терӗ Чӑваш Республикин культура министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Константин Яковлев. Конкурса тӑратнӑ ӗҫсене 14 номинацире палӑртрӗҫ. Евгений Герасимов режиссерӑн Егор Шилов ӗҫӗ чи лайӑх илемлӗ фильм, хӗрарӑм сӑнарне чи ӑста выляканӗ, арҫын сӑнарне чи ӑста вылякан, иккӗмӗш планри арҫын сӑнарне чи ӑста вылякан номинацисенче ҫӗнтерчӗ. Сӑмах май, ку кинофильм раштавӑн вуннӑмӗшӗнче уҫӑ проката тухать. Ку пысӑк ҫитӗнӳ. Мӗншӗн тесен ҫак тарана ҫитиччен чӑвашсен киноӗҫӗсем Максимов-Кошкинский ӳкернӗ фильмсемсӗр пуҫне Чӑваш Ен тулашне тухман. Чи лайӑх документлӑ фильм номинацире Николай Семенов режиссерӑн «Сурхурипе кӑшарни йӑлисем паян» кинофильмӗ мала тухрӗ. Документаллӑ кино ӳкерме питӗ ҫӑмӑл мар, вӑл питӗ йывӑр. Ҫавӑнпа та калас пулать, унта питӗ ӑста кирлӗ, историе пӗлни кирлӗ, пурнӑҫ йӗрке те пӗлмелле. Ҫавӑнпа та ӑна малашне ҫӗнӗ ҫӗнӗ ҫулта. Эпизодла хӗрарӑм сӑнарне ӑста вылякан номинацире ҫӗнӗ шӑпӑр ҫӗнӗлле шӑлать илемлӗ фильмри Галина Иванова пулчӗ. Вячеслав Воронов режиссер ҫак кинофильмри сӑнарсене Ҫӗрпӳ районӗнчи Паваркасси ялӗнчи ҫынсене выляттарнӑ. Хам культура ҫуртӗнче ӗҫленӗ пирки ӗнтӗ пӗлеп-ха. Спектакльпе кино совсем урӑх япала пулса тӑчӗ. Мӗнле спектакльте сцена ҫинче вылян та ӗнтӗ, унта йӑнӑшсем каласан та кӑштах мӗн ҫавӑрттарса яма пулать пек ӗнтӗ. Кинора тепӗр хут пӑхан та ҫавна пачах урӑхла япала. Йывӑр япала, йӑнӑшсене тӳрӗмех куратӑн. Кунта ӗнтӗ вара нумайрах ӗҫлеме пулчӗ. Фестивале хутшӑннӑ кинофильмсен шучӗ номинацисенчен сахалрахчӗ. Ҫавна май-ши кашни кинофильмах пӗр-пӗр парнене тивӗҫрӗ. Ҫапах та чи пӗлтерӗшли тата чи кӗтни – Гран-при. Пӗтӗм чӑвашсен Асам пӗрремӗш кинофестивалӗн чи сумлӑ парни Гран-при Хорло илемлӗ фильм режиссерӗ Марат Никитин. «Харло» илемлӗ фильм ытти номинацире те палӑрчӗ. Михаил Блинцов чи ӑста кинооператор номинацире ҫӗнтерчӗ. Иккӗмӗш планри хӗрарӑм сӑнарне ӑста выляканӗ Гузаль Мамбетова. Эпизодла арҫын сӑнарне ӑста выляканӗ Дмитрий Петров. Чи ӑста композитор Александр Ян Тараненко. Кинофильма Чӑваш Енри Красноармейски, Канаш, Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче ӳкернӗ. Ӗҫе Ӗпхӳ тата Мускав кинофестивалӗнче те кӑтартӗҫ. Пухӑннисем фестиваль кирлине, ӑна тахҫанах кӗтнине палӑртрӗҫ. Ҫавна май ӑна кашни ҫулах ирттерме тӗллев лартрӗҫ йӗркелӳҫӗсем. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Регина Кубайкина, Андрей Шоклев. Чӑваш Енре иккӗмӗш хут пуҫламӑш фольклор фестивалӗ иртрӗ. Раҫҫейри, ҫӗршыв тулашӗнчи музыкантсем хӑйсен пултарулӑхӗпе Шупашкар кураканне савӑнтарчӗҫ. Гала-концертра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Инди, чӑваш, вырӑс тата ытти халӑх инструменчӗсен кӗввине пуҫламӑш этнофорумра танлаштарма, вӗсен сассипе туллин киленме пулчӗ. Гала-концерта Мускавран килнӗ «Аврория» ушкӑн уҫрӗ. Куракансем ӑна тӳрех юратрӗҫ. Кӗвви лӑпкӑ, чуна пуянлатать. Кулленхи йывӑрлӑхсенчен сирекен йышши. Питӗ илемлӗ, питӗ килӗшрӗ. Таҫта вот кӗвӗ космосӗнче таҫта мӗн тунӑ пек туйӑнать, вӗҫнӗ пек туйӑнать ҫавӑн пек. Питӗ килӗшет, килӗшрӗ. Тӗрлӗ музыка жанрӗпе ӗҫлекен ушкӑнсемпе уйрӑм ҫынсем Чӑваш Енре пурӑнакансене тата кунта килнӗ хӑнасене хӑйсен пултарулӑхӗпе тӗрлӗ вырӑнта паллаштарчӗҫ. «Асамат» куравпа культура центрӗнче, Чӑваш патшалӑх культура институтӗнче, Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинче тата трактор историйӗн ӑслӑлӑхпа техника музейӗнче. Артистсем сайра тӗл пулакан музыка инструменчӗсемпе каласа тӗлӗнтерчӗҫ. Форум кунӗсенче ӑсталӑх сехечӗсем, пресс-конференцисем, ҫавра сӗтелсем иртрӗҫ. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Республика. Хӗвеллӗ Италие ҫитсе курма кӑмӑллисене оперӑпа балет театрӗ йыхравлать. Халӑхсем хушшинчи 25-мӗш опера фестивалӗ «Юрату сӗткенӗ» камитлӗ оперӑпа уҫӑлчӗ. Тӗнчипе паллӑ артистсем эрнипех чӑваш театрӗн сцени ҫинче пулӗҫ. Пултаруллӑ Итали композиторӗн Гаэтано Доницетти «Юрату сӗткенӗ» опери чӑваш сцени ҫине пӗрремӗш хут тухрӗ. Тӗп тема – ӗмӗртен ӗмӗре куҫаканни. Немарина ятлӑ ҫамрӑк хресчен илемлӗ пикене Адинӑна килӗштернӗ. Анчах унпа танах хӗр чӗрине Белькоре сержант ҫӗнсе илесшӗн. «Юрату сӗткенӗ» ҫак кӑткӑс лару-тӑрӑва татса пама пулӑшать. Музыка спектакльне Мускав режиссерӗ Элла Фегинова лартнӑ. Мускаври пысӑк театр Станиславский ячӗллӗ музыка театрӗ, Питӗрти Мариинка, Красноярскри Чулхулари, Самарти, Шупашкарти тата ытти хулари опера театрӗн артисчӗсем, Раҫҫейри чи пултаруллӑ опера театрӗсен солисчӗсем, тӗнче конкурсӗсен ҫӗнтерӳҫисем Шупашкарта чӳк уйӑхӗн 29-мӗшӗччен куракансене савӑнтарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина. Ҫӗнӗ ҫул умӗн Перекет банкӗ ятарлӑ акци ирттерет. Потребительсен кредичӗн ҫӗнӗлӗхӗсемпе тепӗр сюжетра паллашма пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Ҫӗнӗ ҫул – ӗмӗтленмелли уяв. Ӗмӗтленмелли ҫеҫ мар, вӗсене пурнӑҫа кӗртмелли вӑхӑт тесе шутлаҫҫӗ Перекет банкӗн ӗҫченӗсем. Чи кӗтнӗ уяв ҫитиччен нумаях юлмарӗ. Ҫавна май финанс организацийӗ Сирӗн ӗмӗтсене симӗс ҫутӑ ятпа ятарлӑ акци ирттерет. Поручительпе илекен потребитель кредичӗшӗн 14% ҫурӑ тӳлемелле пулӗ. Поручительсӗр илсен вара пилӗк ҫуллӑха 15% ҫурӑ пулӗ. Ҫакӑ 400 000 тенкӗрен нумайрах илнисене пырса тивет. Кредит. Процентне ҫын мӗн чухлӗ тӳлеме пултарнине кура палӑртӗҫ. Пресс-конференцие килнисене те ҫак акцие хутшӑнтарчӗҫ. Кашниех чӑрӑш ҫинчен хӑйне кирлӗ япалана илме пултарчӗ. Вӗсен пӗтӗмӗшле хакӗ 500 пин тенке ларчӗ. Ҫак укҫана 5 ҫуллӑха илес пулсан вӑтамран банка уйӑхсерен 13 пин тенкӗ тӳлеме тивӗ. Ҫӗнӗ ҫул умӗнхи ӗмӗтсене пурнӑҫлама акци пулӑшӗ. Ку кредита Перекет банкӗн кирек хӑш уйрӑмӗнче те уҫма пулать. Акци 2 уйӑх ҫурӑ тӑсӑлӗ. Ҫавна май кӑрлачӑн 29-мӗшӗччен кашниех банка ҫитсе килме, хӑйӗн ӗмӗтне пурнӑҫлама пултарӗ.